Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Mi ne scias kiel mi povas komenci ĉi tiun filmeton, ĉar kutime miaj filmetoj estas feliĉaj, ĉu ne? Sed verdire ĉi tiu filmeto estas iomete terura. Do, la alian nokton mi marŝis hejmen tra la strato. Mi haltis por preni vespermanĝon. Jam estis mallume ekstere. Mi prenis mian vespermanĝon kaj mi komencis marŝi hejmen manĝante ĝin. Unu viro en restoracio kriis al mi: "Venu ĉi tien!" Mi ne povas diri kial mi aŭskultis lin. Mi marŝis tien kaj li diris al mi la kutimajn aferojn. Miaj amikinoj, vi scias, kio estas via nomo, kiom da jaroj vi havas, de kie vi estas kaj tiel plu. Li estas pli maljuno ol mi, multe pli maljuno ol mi, kaj li parolas la anglan per forta akĉento. Kun li estis alia viro, kiu parolas la anglan denaske. Ni parolis iomete, kaj tiam mi diris: "Mi povas aŭdi vian akĉenton, de kie vi estas?" Kaj li diris al mi: "Nazia Germanujo." Kaj mi diris: "Mi estas judo, kaj tio ne estas ege amuza ŝerco." Sed ili ambaŭ multe ridis. Kaj mi diris denove: "Ne, tio ne estas amuza ŝerco." Mi diris: "De kie vi estas?" Li diris: "Germanujo." Tiam li komencis diri terurajn aferojn al mi. Ĉu vi scias ke ĉiuj judoj estas komunistoj? Nu, mi estas komunisto, sed mi ne ŝatas ke li diris ĉiuj judoj estas komunistoj. Kaj tiam ĉiuj judoj estas malbelaj kaj stultaj. Mi vere nenion diris, ĉar mi estis malkomforta, kompreneble, sed li komencis koleriĝi kontraŭ mi. Kvankam mi ne vere diris iun ajn. Lia amiko estas de Usono, kaj li ridis, sed li diris: "Eble vi ne devus diri tiajn aferojn." Mi diris: "Mi devas nun foriri, sed eble venontfoje, kiam vi volas paroli kun virino, ne komencu dirante ke vi estas de Nazia Germanujo." Sed la usonano ridis kaj diris: "Sed tio estis amuza, ĉu ne? Tio vere estis amuza." Kaj mi diris: "Ne," kaj foriris. Sed tiam mi multe timis kaj mi devis marŝi hejmen en la nokto. Mi ne ofte renkontas homojn kiuj malamas judojn. Kaj verdire ĉi tiu estis terura sperto. Mi ne povas kompreni kial tiu viro malamas min nur pro mia sango. Kaj tio estis mia lasta nokto en Playa del Carmen. Mi ne timas multajn aferojn, kaj mi ĉiam promenas nokte sen timi. Sed mi timis tiam. Estas stranga afero, antisemitismo. En Usono, antisemitismo kreskas. Kiam mi lastfoje vizitis Novjorkon, mi ne portis mian David-stelon, ĉar mi ne volis ke la homoj sciu ke mi estas judo. Estas iom danĝera esti judo nuntempe, sed mi supozas ke ĉiam, verdire. Mi ne scias kiel ŝanĝi tion, aŭ ĉu eblas ŝanĝi tion, sed mi esperas ke jes. Tio estas unu el la kialoj ke mi nun studas la jidan. Mia familio venis al Novjorko de Rusio kaj Pollando parolante la jidan. Ili ne volis ke la infanoj parolu la jidan. Ili ne volis ke ili estu malsamaj de la aliaj infanoj, ĉar esti malsama estas danĝera afero. Sed mi ne hontas esti judo. Kelkfoje mi timas esti judo, sed mi ne hontas pri kiu mi estas. Ĉiuokaze mi ne scias kion alian diri. Estis terura sperto kaj mi esperas neniam sperti tion denove. Tio estas ĉio kaj mi promesas ke mia sekva filmeto estos pli feliĉa. Ĝis